על כל פנים ס'איז כ' חשוון, און דער רבי נשמתו עדן איז געבארן געווארן כ' חשוון תרכ"א, צוויי מאל כתר, כ' איז כתר, און כתרו איז כתר, די אלע זאכן וואס איז מרומז אין דעם, יא. און ממילא האט גענומען זאגן חסידות זייער יונג, הגם אפיציעל אננעמען די רביסטווע האט ער נאר אנגענומען צען יאר נאך די הסתלקות פון רבי'ן מהר"ש. און בפשטות קען זיין ווייל געהאט א עלטערן ברודער דער רז"א. אז דער רז"א איז אוועק געפארן אין וויטעבסק האט ער אנגעפאנגען אויף מער אפיציעל ווייל ס'איז געווען מיר האבן שוין געקליבן מעמד פארן רבי'ן נשמתו עדן. דער רבי רש"ב האט אים אנגעזאגט ער זאל נישט ער זאל זאגן אז ס'איז נישט פאר אים ווייל ער איז נאך נישט דער רבי האט נישט אנגענומען נשיאות האט זיך געטענה'ט צום רבי'ן נשמתו עדן אסאך חסידים גייען אוועק חסידים לאכן געבן מעמד און האבן א ברכה אז דער רבי וועט אים נישט געבן קיין ברכה און אסאך אידן וועלן אוועק גיין און גייען אוועק פון ליובאוויטש יא ער פארטרייבט אידן פון ליובאוויטש יא. ממילא האט דער רבי נשמתו עדן געדארפט אננעמען די נשיאות. אבער געזאגט די שווערסטע מאמרים אין די כ' אין די גלייך אין אנפאנג מ"ג הייסט עס, די אלע גרויסע מאמרים נר חנוכה, די אלע, כ'מיין און די אלע מאמרים יא. די שווערע מאמרים פון מ"ג, יא, רבי רש"ב איז געווען 22 יאר א יונגערמאן. די אלע יסודות'דיגע מאמרים, יא, ווי לא שניתי, די אלע מאמרים, יא. אבער עס איז נישט אנגענומען אפיציעל די רביסטווע. על כל פנים, יא, געקומען די צייט. וואס דער רבי רעדט דאך אלעמאל די צוויי עיקר'דיגע נקודות וואס דער רבי רש"ב האט אויפגעטון, די ערשטע זאך געמאכט תומכי תמימים, און די צווייטע ענין גענומען זאגן המשכים אין חסידות, יא. ווען האט ער געמאכט תומכי תמימים אפיציעל? ביי די פריערדיגע רבי'ס חתונה, יא. פריערדיגע רבי'ס חתונה, דער רבי רש"ב איז ארומגעפארן אויף די אהלים יארן. מיט צו מאכן א ישיבה צו נישט, ווייל ס'קומען שוין נענטער צו פריערדיגן רבי'נס חתונה, האט מען געטראכט עס קומט אן א גרויסע עולם אויף די חתונה, די אלע גבירים, דער רבי איז א בן יחיד, און אלע גרויסע חסידים, האט דער רבי רש"ב געמאכט צוויי אסיפות, אסיפה מיט די גבירים, און אסיפה מיט די גרויסע חסידים און רבנים. און ער האט געזאגט וואס ער טראכט צו מאכן, און וואסערע ישיבה ער וויל מאכן, די אלע מושגים פון ישיבה. האבן די גרויסע חסידים רבנים געזאגט ס'וועט נישט ארבעטן, ער פאטערט די צייט, אלע ווערן קאמוניסטן און ציוניסטן, ווייל דער רבי רש"ב וויל מיט א ישיבה, מיט אהבה ויראה, מיט דאווענען באריכות און לערנען חסידות, ס'וועט נישט קלאפן אין די צייט. אז זיי האבן גע'עצה'ט אים אלע גרויסע חסידים, דער רד"צ און די אלע גרויסע חסידים, טרעפט מען אסיפה מיט די גבירים, און זאגט אויף אזא ישיבה גיבן זיי נישט קיין געלט, ווייל ס'איז, ס'קען נישט זיין אזא ישיבה, נו. און ווער האט אים געשטופט צו עפענען די טיר, איז די פריערדיגע רבי האט אים געהייסן עפענען, דער רבי זאגט זיך אין די שיחות, אז ווער האט געשטופט די פריערדיגע דעם רבי רש"ב אויף עפענען תומכי תמימים, איז געווען דער פריערדיגע רבי, ער האט אים געשטופט ניט נתפעל ווערן פון די גבירים, פון די רבנים, פון די אלעמען, נאר זאל עפענען די ישיבה. און דער רבי לייגט צו, אז ווען האט ער געמאכט די ישיבה ביי די חתונה פון פריערדיגן רבי'ן, איז במילא א חתונה איז בשביל הדורות הבאים, זענען די דורות הבאים אויך געווען אינוואלווד אין תומכי תמימים, מילא דריי רביים האבן געהאט א שייכות צו תומכי תמימים. דער רבי נשמתו עדן דער פריערדיגער רבי און די דורות הבאים הייסט אז דער רבי האט אויכעט א שייכות צו תומכי תמימים התייסדות תומכי תמימים. און. און שמחת תורה נאכט האט דער רבי רש"ב בשעת הקפה זיי געגעבן דעם נאמען צמחי תמימים, געהאלטן ביי צמח תמימים הושיעה נא, איז דעמאלטס האט ער געגעבן דעם נאמען צמחי תמימים, יא. ס'געווען די גאנצע צייט אן א נאמען, יא. דער נאמען איז געווארן אין שמחת תורה נאכט. איז מילא און שפעטער געווען די גרויסע שיחה סמך אלף, יא. די שיחה וועגן חרפו עקבות הוי' חקות משיחך, די צוויי זאכן וואס זענען מבלבל פון הוי' פון עקבות משיחך, משיח קומט, גערעדט די לאנגע שיחה, די אפיציעלע שיחה, הגם מ'האט נישט געוואוסט וועגן די שיחה, די פריערדיגע רבי האט מגלה געווען די שיחה. אבער סמך אלף האט שוין די רבי גערעדט אויכעט. גערופן אלע עלטערע בחורים די ראשי ישיבות, ער האט געזאגט די ערשטע דריי יאר איז דאך ערלה, אז ס'זענען ערלה בחורים, און די עלטערע בחורים האבן געוויינט אז די רבי נישט כסדר זאגט זיי ער האט נאך נישט מצליח געווען מיט זיי, ס'איז געווען געהויבענע בחורים, אבער ס'איז נאך ערלה בחורים, זיי זענען נישט נאך דורכגעווייקט געווארן מיט חסידות קוקט אויס דאס איז פון די ערלה יארן, יא. פון גרויסע רבנים האבן געלערנט אין יענע יארן, אבער ס'איז געהייסן די ערלה, די ערלה בחורים, יא. דאס איז געווען איין זאך, מען קען נאך רעדן יעדע זאך באריכות, איז נישט קיין ענין. און צווייטנס זאגט די המשכים, אוואו ווער ס'אנגעפאנגען זאגן המשכים, שפעטער סמך ו' און עין ב', אבער נאך פריער געווען סמך ד', די אלע המשכים האט דער רבי רש"ב, הגם דער מהר"ש האט אויך געזאגט געוויסע המשכים, אבער ס'איז נאך נישט קיין אמת'ע המשך איז דער רבי אלץ מסביר אז וואו ס'איז געווען אמת'ע המשכים אין חסידות איז געווען ביים רבי'ן נשמתו עדן יא. ביז אין סמך ג' האט דער רבי גערעדט די מאמר די המשך פון באר אור חיות און כח יא. איז געלערנט סמך ג', האט דער רבי רש"ב האט דער רשב"ץ געזאגט אז מ'קען שוין זאגן אויפן רבי רש"ב ווי לימדתיו בנכסי אביו, די צוואנציג יאר, די ערשטע צוואנציג יאר קען א יתום דארטן נאך נישט פארקויפן די פעלדער, ווייל נאך צוואנציג יאר האט פון המשך סמך ג' קען מען זען די חידושים דארטן אז דאס איז ווי לימדתיו בנכסי אביו ווייל דאס איז עס אליין דערפאר די פריערדיגע רבי האט אויך אין ת"ש, שוין צוואנציג יאר נאך זיין נשיאות, גערעדט אין א מאמר אשרינו ת"ש, יא, גאנצע מאמר אין אור חיות און אור חיות און כח, און די רבי צוואנציג יאר נאך זיין נשיאות האט אויך געזאגט אור חיות אין וועלכע מאמר? נו? אין יו"ד שבט, יא? און באתי לגני צום סוף איז דער רבי מיטאמאל הייבט אן רעדן אור וחיות שוין צוואנציג יאר נאך די נשיאות פון רבי'ן, דאס איז געווען א סטאנדארט אז צוואנציג יאר נאכדעם. גוט, פאראן אסאך זאכן צו רעדן. פאראן רבי יודל עבער פלעגט דערציילן אז די פריערדיגע רבי האט אים אריינגערופן אמאל. ער איז געווען אין פוילן דער ראש ישיבה אין אטוואצק, אז ער זאל זיין דער ראש ישיבה, ער זאל זיין א משגיח און ווערן א משפיע, עס איז נישט געווען די מענטשן דעמאלס, ער איז געווען זייער א געראטענער מענטש, ער האט געלערנט דערפאר זיינע ספרים איז זייער פאפולער, ער האט קיינמאל נישט געקוקט אין ספרים, ער האט געטענה'ט צו די בחורים אין וויטעבסק נאך געהערט פון די בחורים אין וויטעבסק, א בחור דארף קענען פרעגן אלע פני יהושע'ס קשיות פון קאפ, נישט קוקן אין ספרים. איז אלע זיינע ספרים אמאל איז מאדנע מענטשן זעהן שיעורים און ס'איז קשיות פון אחרונים פון דאס ווערט נישט געקוקט אין ספרים. אבער פריערדיגער רבי האט געהייסן זיין א משגיח, א ראש ישיבה און א משפיע. האט ער געענטפערט צום רעבן, מילא א ראש ישיבה, משפיע, פיין, א משגיח וויל ער נישט ווערן, פארוואס? ווייל ער זאגט אויף זיך, ער האט א גוטע קאפ, א משגיח, עס קומט א בחור מיט א גוטע קאפ, מען קומט פינף מינוט שפעט, דארף מען געבן א קנס אדער ארויסווארפן פון ישיבה, ער ווייסט דער בחור וועט שפעטער ווערן א ראש ישיבה, א גוטע קאפ, דער פשוט'ער בחור קומט אין צייט, און ער איז דער גאנצער מענטש, זינט מצד ער קאכט זיך אין א גוטע קאפ און קשיות און לערנען, קען ער נישט זיין קיין משגיח. דער פריערדיגער רבי האט אים געענטפערט. פאראן איינער וואס קומט מיט אסאך פעקלעך צו א טרעין, נאר קומט פינף מינוט שפעט, פארשפעטיגט ער דער טרעין. פאראן איינער וואס קומט אן פעקלעך, נאר קומט צום טרעין אין צייט, פארט ער אויפן טרעין. ווער איז אויפן טרעין? און איך, און איך בין אויפן טרעין, קומט ער אויף מיין טרעין. מילא, לאך נישט פון דער פשוט'ער בחור. דער פשוט'ער בחור וואס קומט אין צייט, ער כאפט דעם טרעין, און אז ער קומט אויפן טרעין, איז די פריערדיגע רבי זאגט ער, און ער איז אויפן טרעין, ער איז אויף מיין טרעין. איז במילא איז דאס פון איינע פון די זאכן וואס דער רבי נשיאה און די פריערדיגע רבי האבן געווען דער זמן און השגחה, מיט אפילו אין ליובאוויטש איז געווען א משגיח, מיט אמאל פון מתנגדישע שיעור האבן געהאט קיין משגיחים, דער רש"ב האט אויפגעטאן אין ענין פון א משגיח. האט עמיצער אמאל אים געפרעגט וואס דארף מען האבן א משגיח, ס'איז אלץ גוטע בחורים. האט אמאל דער רבי רש"ב געזאגט, אמת ס'איז נישט אויף היינט, ס'וועט אמאל גיין אין וועלט, זאל ער וויסן אז ס'איז דא א משגיח, א בחור דארף אלעמאל וויסן אז ס'איז דא א משגיח, איינער קוקט. על כל פנים, תומכי תמימים, המשכים, און דער רשב"ץ האט געזאגט אויפן רבי נשמתו עדן אז דער רמב"ם פון תורת החסידות, אזוי ווי דער רמב"ם'ס מצודות וכמה עניינים, איך קען נישט זיצן שפעט, איך וועל מאכן בקיצור, אמאל בער ריבקינד האט געזאגט צום רעבן מחייב מחייב דעם פריערדיגן רעבן אז ס'איז א שאד א געראטענער יונגערמאן ווי אייך איז נישט געווען אין ליובאוויטש נישט געזען דעם רעבן נשמתו עדן איר האט פארפעלט. האט דער רבי אים געענטפערט איך ווייס נישט ביים שווער איז אלס דא איך ווייס עס פעלט נישט דעם רבי רש"ב ביים שווער איז אלס דא. מילא, קענסט זאגן אז ס'איז א שאד, פארפעלט. ביים שווער איז אלס דא. מאכן בקיצור. מען מיינט די מיטעלע רבי, צמח צדק, דער מהר"ש. די בחורים זענען געלערנט שוין סעווענטי, געהאדעוועט זיך ביים רעבן. ביים רעבן איז אלס געווען, און זאגן עס איז פארט נישט געווען אין ליובאוויטש און נישט געווען ביים פריערדיגן רעבן, נישט געווען צמח צדק, ביים רעבן איז אלס געווען, א בחור האט גארנישט נישט געפעלט, א בחור וואס איז געווען שוין סעווענטי ביים רעבן, אלס אלס איז געווען דא, בקיאות און הקפות און פארברענגען, דאס איז געווען דער לארן, ס'איז געווען אלוקות בהתגלות דא, נאך מער ווי אמאל, אמאל געווען א פארברענגען. ביים רבי'ן, ביים פריערדיגן רבי'ן, געזונט, ביים רבי רש"ב, שמחת תורה, פורים, דא האט זיך געגאסן זיך, דער רבי האט געטאנצט און ס'איז געווען הקפות און געטאנצט ביי פארברענגענס, ער האט נישט קיין השגה, ס'איז געווען ימי התנאים, ימי האמוראים, איז נישט געווען אזא מין סארט ציור, און חברה גייען ארום, אה, באש, מ'שלאפט. דאס איז דאך געווען און געווען און געווען און געווען און געווען, יא. און בחורים דארפן עס פארשטיין און מען דארף עס וויסן. ס'האט גארנישט געפעלט ביים רעבן ווי ביים אלטן רעבן. ס'געווען גרויסע חסידים דארטן, גרויסע קעפ, אבער מצד דעם רעבן איז געווען המשכה בלי גבול. און מילא. דער רבי האט גערעדט תשמ"א כ' חשוון א פארברענגען, זייער געשמאקע פארברענגען, דער רבי האט דאך נישט פארבראכט אפט כ' חשוון אינמיטן וואך, אמאל געווען נאך שבת, ס'איז געווען פרייטאג געווען שבת אבער שפעטער געווען אינמיטן וואך, איז ארום מ"א האט דער רבי פארבראכט פון אזא געשמאקע פארברענגען מ"א. אינמיטן פארברענגען האט דער רבי געזאגט, מען טראכט מען איז אין ברוקלין, תשמ"א, און ס'איז כ' חשוון, און ער זיצט אין ברוקלין, און נישט אין א קליין שטעטל אין ליובאוויטש, און דער רבי האט אזוי געשמאק פארבראכט דעמאלטס, ס'איז געווען מורא'דיגע פארברענגען, לערנט דורך די שיחות, ווען מען דארף זיך אריינשטעלן אין א מצב. אז ס'איז גארנישט ניטא ער און דער רבי און מער איז נישטא, און אויף זיין ביטול און פארלירט זיך א גאנץ פאר די פאר שעה לכל הפחות זיין תורתו אומנותו, און ס'איז אלץ דא און אנא נפשי כתבת יהבת, ס'איז געווען מורא'דיגע אותיות איז געווען כ"ף חשון מ"א. איז די בחורים דארפן וויסן אין וואס פאר ד' אמות מען זיצט, דאס איז א פלאץ וואס איז געגאסן אלוקות מער ווי ביי אלע רביים. נאר וואס אז מען שלאפט אליין, מען לערנט נישט קיין חסידות דערהערט מען נישט, אבער דער רבי האט זיך געגאסן און געגאסן די אלע יארן און פארבראכט און געטאנצט, ער האט געטאן אלס, און דאלארן שפעטער, און דער רבי האט אמאל געזאגט דאלארן איז יחידות, יא, געווען טויזענטער אידן און ער האט געענטפערט יעדן איינעם אזוי ווי די אורים ותומים, יא. נאר מ'האט עס נישט אפרישיעט, מ'האט נישט געמיינט אז אזוי גייט עס, יא. אבער מ'דארף דאך פארשטיין וואס דא איז געווען. דער רבי, טאקע די ערשטע יארן אין די מאמרים געבויט אויף ע"ב דארף דער רבי נישט מסיידן מאמרים אסאך, יא. מילא דארף מען קומט כ"ף חשון, דער רבי האט געזאגט יעדער איינער זאל אריינגיין תומכי תמימים, וואו זאל נישט זיין, א ישיבה, זיין אין בית חבד, א תלמוד תורה, אבער די ערשטע ווערטער איז געווען א תומכי תמימים, און אריינגיין אין די ישיבה נאכאמאל, יא, און יונגעלייט וואס שוין לאנג ארויס פון די ישיבה, אזעלכע אפאר יונגעלייט זענען געקומען דא, מען דארף אריינגיין כ"ף חשון אין די ישיבה, יא, יא, אזוי האט דער רבי גערעדט, יא, מילא מוז זיין א הזזה. כ"ף חשון קומט א חודש פאר י"ט כסלו, מוז זיין א הזזה, דאס איז א ספעציעלע טאג פון לימוד החסידות און פון תמימים תומכי תמימים און לערנען חסידות, דא אסאך זאכן. ס'איז געווען סלאנימער, א גוטע איד, אין סלאנים, געווען דער סלאנימער, דער איז ארום געפארן אין רוסלאנד צו אלע גוטע אידן, ער איז געקומען אהיים האט ער געזאגט ער איז געווען ביי אלעמען, א צדיק איז דא אין ליובאוויטש. געזאגט צו זיינע חסידים, איר דארפט, איר ווילט זיין א צדיק, פארט אין ליובאוויטש. ער זעהט דער נאמען, דער רבי נשמתו עדן האט שטארק אים דער נאמען. אמאל אין ליובאוויטש איז דער רבי רש"ב געגאנגען אין גאס, און עפעס א חסיד'ל איז געלאפן פארן רבי רש"ב און געקוקט אים אין פנים די גאנצע צייט. ביז די בחורים אים שרייען, וואס ביסט מבלבל דעם רבי'ן? נו, זאגט ער, ער איז געווען ביים סלאנימער און געבעטן א תיקון אויף א געוויסע ענין, זאגט ער, תיקון מען דארף קוקן אויף א פנים פון א צדיק, האב איך געפרעגט וואו איז א צדיק, א צדיק איז אין ליבאוויטש, ממילא דערפאר לויפט ער און ער קוקט אויפן רבי'ן נשמתו עדן'ס פנים די גאנצע צייט, אבער. דער רבי רש"ב איז געווען זייער א הייכער, די אלע אמאליגע חסידים פלעגן זאגן, ער איז געווען א הייכער א שיינער, יא. רבי דזשעיקאבסאן, די אידן וואס האבן געלערנט אין ליובאוויטש, יא. אלע פארבראכט וועגן רבי'ן נשמתו עדן, ער איז געווען א, דער רבי מהר"ש איז געווען א הייכער. אלע זיינע קינדער געווען זייער הייכע, יא. ביז די רעבעצין שטערנא שרה, א חתן פון רבי'ן נשמתו עדן, געקומען ליובאוויטש, זי געווען זייער א נידעריגע, א קורצע. האט זי געזאגט דעם רבי'ן מהר"ש, זי פילט זיך אומבאקוועם, אלע זענען הייכע דא, יא. זי איז די איינציגע אין שטוב נישט קיין הייכע. האט דער רבי מהר"ש איר געענטפערט, קליינע ביימעלעך גיבן גוטע פרוכט. מען האט זיי געהאט דעם פריערדיגן רבי'ן, נו, יא, יא. על כל פנים, דער רבי רש"ב איז געווען א הייכער, יא, אלע זיי האבן געהאט אלע עלטערע חסידים, יא. געמאגט זיין מעלה זיין א הייכער, ווייל דער רבי נשמתו עדן איז געווען א הייכער, יא. יא. על כל פנים. דער רבי רש"ב האט פארבראכט און געזאגט חסידות און המשכים און ביים דאוונען בחורים זאלן טראכטן חסידות, איז דאס האבן אויך נישט פארשטאנען די עלטערע חסידים און גרענעם. אמאל. פאכן חסידים דאווענען באריכות געווען פאר עלטערע חסידים, און דא האט דער רבי רש"ב געמאנט פון יונגע בחורים אז זאלן לערנען חסידות און טראכטן חסידות און אהבה ויראה און די אלע זאכן, דאס איז געווען א חידוש וואס איז קיינמאל נישט געווען אין ליובאוויטש אזא זאך. מיר דער רבי נשמתו עדן האט אויפגעטאן אין זיין תמימות דארף בחורים לערנען חסידות און דאווענען באריכות מיט פירוש המילות. מיר איך האב חשק דארף ווערן עפעס א הזזה אין אלע עניינים. דארף נעמען לערנען חסידות און טראכטן אבאוט חסידות און דאווענען געשמאקער, עס דארף ווערן א הזזה. זאגן לחיים אביסל, האלטן אין רעדן, כל פנים לחיים לחיים, עס זאל ווערן א הזזה ביי זיך און ביי יעדן איינעם, לערנען חסידות געשמאק און קומען אין צייט צו חסידות, אזוי ווי דער פריערדיגער רבי האט געזאגט, מען דארף כאפן דעם טרעין, און נישט פארשפעטיגן דעם טרעין, אז מען קומט פינף מינוט שפעט. אז מען קומט אין צייט קומט מען אויפן רבי'ס טרעין, אין טרעין איז דער רבי, יא. מילא, איינער האט געפרעגט אמאל ביים סלאנימער, שלום חיים איז געקאכט זיך אין דעם. פארוואס זאל שיקן זיין זון לערנען? שיקן אין א מתנגדישע ישיבה מיינט רוסישע ביכלעך אין מתנגדישע ישיבה. שיקן אין ליובאוויטש לערנט מען דאך חסידות אסאך צייט אין טאג. איז וואס זאל ער שיקן זיין בחור? האט דער סלאנימער אים געענטפערט, אפילו אין ליובאוויטש זאל מען ליינען רוסישע ביכלעך א גאנצן טאג, און אין מתנגדישע ישיבה לערנען חסידות א גאנצן טאג, דארף מען שיקן אין ליובאוויטש צום רבי'ן נשמתו עדן. און ממילא דארף מען אריינגיין אין תומכי תמימים, די וועלכע זענען נישט אריינגעגאנגען מיט די רעכטע פוס און אינגאנצן אריינגיין, דער רבי זאגט אז כ' חשוון דארף מען נאך קענען נאכאמאל אריינגיין אין תומכי תמימים און לערנען א מאמר חסידות, דעמאלטס האט ער גערעדט דעם מאמר ויהי חיי שרה, זאגט ער אפילו נישט דעם מאמר ויהי חיי שרה, לערנען א מאמר חסידות, און כ' חשוון דארף מען מארגן, היינט, מארגן אריינגיין תומכי תמימים און לערנען חסידות, לערנען חסידישע בחורים, איר דארפט זען ווי גליקליך איר זיינט וואס איר געפינט זיך אין די ד' אמות, ס'איז נישט נאר וואס מען דארף אדורכגיין, דארף זיין דא יארצייט, דאס איז דאך קודש קדשים. דארט געווען א פלאץ וואו דער רבי האט פארבראכט און געפראוועט הקפות און תקיעות, ס'האט געטאן זיך, אלוקות האט זיך געגאסן זיך, נאר די עולם האט געשלאפן, אבער דארט האט זיך געגאסן זיך אלוקות, איז במילא דארף זיין ביי אלעמען א הזזה, ס'איז נישט קיין דזשאוק אז מ'קומט פאר קבוצה צו נאך קבוצה פאר קבוצה. דאס איז הייליגע ד' אמות, אדמת קודש הוא, און דאס איז נישט קיין דזשאוק, ס'איז א זייער ערנסטע זאך, מיר לחיים לחיים, האלטן אין רעדן, אה? צו זאגן זיי געזונט. כל פנים איך שלאף. דער רבי האט אלעמאל דערציילט אין פרשת חיי שרה די באוואוסטע מעשה מיטן רבי נשמתו עדן אז דער רבי איז שוין געווען דריי פיר יאר פיר פינף יאר איז אריינגעגאנגען צום צמח צדק און האט געוויינט פארוואס האט די אייבישטער זיך באוויזן צו אברהם אבינו און נישט צו אים? דער רבי שטייט אין היום יום אחד, דער רבי האט געענטפערט, א איד איז א צדיק צו זיין שוועגער סאיז. איך מאך עס די 99 יאר און זיך מל זיין, איז ער ווערט אז די אייבערשטער זאל זיך צו אים באווייזן זיך. און דער רבי שטארק גערעדט ווייל דער רבי נתן האט געווען שוין די חינוך און האט געמאנט ביי יעדער איינעם, יעדע אלע קינדער און אלע חסידים דארפן וויינען און מאנען ביי זיך פארוואס דער אייבערשטער באווייזט זיך נישט צו אים, אז ס'איז נישט סתם א מעשה, דאס איז א הוראה דער רבי גערעדט, א חסיד אפילו א אינגל א קינד יעדע איינער, דער רבי האט געוויינט יעדע מאל וואס ער האט דערציילט די מעשה, כ'קען העלפן רעדן מעשה צוואנציג מאל די מעשה, און יעדע מאל האט ער געוויינט דער רבי. און ממילא א בחור דארף מאנען ביי זיך אז ער דארף ווערן שענער, ס'איז נישט קיין סתם א דזשאוק א מעשה דער רבי דערציילט, ביז בכיות דארף מען דערנעמען. אז ער דארף ווערן א חסידישע בחור, דארף לערנען חסידיש, זאל אים ארן עפעס, און פארוואס דער רבי באווייזט זיך נישט צו אים, פארוואס איז ער נישט זוכה זען דעם רעבן, יא? עס מוז דאך זיין אזוי, די בחורים זענען געקומען צום רעבן די ד' אמות, יא? ס'גייט דאך אזויפיל צייט. און מען מיינט אז יעדע מעשה יא אזוי פאראן דער משל אין דרך חיים מען דערציילט ס'איז אמאל געווען א פריץ און א קרעטשמע א מענטש האט נישט באצאלט קיין געלט און האט אים אריין געווארפן די משפחה אין גרוב יא אזוי איז געווען אמאל דער סדר נאך וואס מען זאל נישט שטארבן איז אלע וויילע איינמאל א טאג האט ער געהייסן מען זאל אראפשיקן עסן דארטן, איז די ערשטע דור האט געוואוסט אז ס'איז דא א פריץ, ס'איז דא א וועלט, מען צאלט נישט קיין געלט פאר די קרעטשמע, ווארפן אין גרוב, און דער פריץ שיקט א שליח אראפשיקן עסן. די דריטע דור האט שוין געהאלטן ניין, עס איז נישטא קיין פריץ, עס איז נישטא קיין וועלט, אזוי איז די וועלט, דאס איז טבע. אז מען ליגט דארט אין גרוב און מען ווארפט אראפ עסן דארף מען עסן, ביז קיין א מחלוקת פון א דור פריער וואס געהאט א קבלה פון זיין טאטן אז ס'איז דא א פריץ און ס'איז דא א וועלט און דער פריץ שיקט די עסן, דער דריטער דור האט געהאלטן ניין אז ס'איז נישטא קיין פריץ ס'איז גארנישט, עסן קומט אראפ אלע ביינער. רעדט ער דארט נאר אן בחילוק פון אידן ביז גוים, געווען ביי מתן תורה. בחורים אז ס'איז דא א פריץ און ס'איז דא א וועלט, דער רבי איז משפיע דערפאר לערנט מען אביסעלע אבער נישט וויפיל מען דארף, מען דאווענט נישט וויפיל מען דארף, ס'דארף זיין אכצן שעה א טאג בחורים זאלן לערנען און דאוונען און קומען אין צייט און לעבן אין א אנדער וועלט, די יארן פון אלס בחור דארף זיין א אנדער וועלט, ווי דער רבי רעדט אין שיחה מ"א אז ער דארף ארויפגיין העכער און ס'איז גארנישט ניטא, ס'איז נאר דא ער מיטן רעבן, דארף ווערן אויס מציאות, דער רבי האט זייער שטארק גערעדט דארטן, ביז ער ווערט אויס מציאות אינגאנצן. לערנט די שיחה פון מ"א כ"כ חשון יא. ס'איז א מורא'דיגע פארברענג געווען דעמאלטס יא. נו וואס וועט זיין אה? ווען פון כ' חשון אן ביז י"ט כסלו דארף ווערן א נייע סדר. בחורים און לערנען און דאוונען און לערנען חסידות און קומען אין צייט צו חסידות און מען דארף לערנען נגלה אויכעט יא אבער מהותו דארף זיין תורה א בחור גייט אין גאס זעט מען א תורה גייט א חסידות גייט עס איז אנדערש דארף זיין דארף ווערן אנדערש אביסל. חסידים פון לובאוויטש ביז דעם אלטן רעבן, ביים אלטן רעבן איז געווען געוויסע חסידים זייער איבערגעגעבענע, אבער אלע יארן נישט געווען אזעלכע, און לובאוויטש האט אויסגעהאדעוועט אזוי ווי מען זאגט אלטע חסידים, לובאוויטש האט אויסגעגעבן נאכאמאל מחדש געווען די גאנצע ענין וואס א חסיד, וואס א תמים, הנחת עצמותו. דאס אמאל דערציילט אמאל א פאליטיקאנט דא געווען אויבן סאלאנצענסקי האט פארבראכט א גאנצע נאכט י"ט כסלו כ"ד יא און א קורצע מעשה פון דריי שורות דאס ווען גענוג פאר א גאנצע נאכט פארברענגען היינט מיינט מען דארף דערציילן צען מעשות און דרייסיג מאל רעדן יא. ער געהאט איין קורצע מעשה. אמאל האט דער רבי דער טאטע גערופן דעם רבי דעם זון, איז שוין דעם פריערדיגן רבין, אז זאל ארויפגיין אויף א טישעלע און ער זאל אויסרופן די אלע תמימות'דיגע אינגעלייט פון תרנ"ז ביז היינט זאלן נישט פארגעסן אז זיינען תמימים. און וואס איז א תמים? א תמים איז א נחש עצמותו. וואס איז א נחש עצמותו? זיך אוועקגעבן. האט ער פארבראכט אין די פיר שורות א גאנצע נאכט. נו אביסל משקה דערציילט די מעשה נאכאמאל. און הארציגע לייגן אויפן טיש און קלאפן די האנט. דער רבי דער טאטע האט גערופן דער רבי דעם זון, דער רבי דעם זון. אינמיטן האט זיך דער טישעלע צובראכן די פיס. פון די שטופעניש וואס האט געהאלטן דעם פריערדיגן רבין אויף א טישעלע אויף די נאז, האט דער רבי רש"ב געזאגט אז די מעשה מיטן בארדיטשובער ער האט זיך געשלאגן כפרות און ממילא איז די ביז זיי געטאן האבן די טשיקען אנטלאפן יא די טיש איז אנטלאפן יא פיין אבער דערציילט נאכאמאל א וואס איז א תמים? א תמים איז א נחש עצמותו. וואס איז א נחש עצמותו? זיך אוועקגעבן, יעדן מאל גיבן נאך אביסל משקה, האט זיך געהעלפן. נאר א נחש עצמותו איז געווען טיפער פון הארצן, דער זיך אוועקגעבן זאגט מען טיפער פון הארצן. על כל פנים, אין יעדן פאל, אבער תמים איז א נחש עצמותו, און נחש עצמותו איז זיך אוועקגעבן. מ'דארף זיך אוועקגעבן. קיינער וויל זיך נישט אוועקגעבן באמת, כל יש רעדט בקיומו, אבער דאס איז אויפטו פון א תמים, די אויפטו פון א תמים איז א נחש עצמותו, זיך אוועקגעבן, מ'דארף זיך אוועקגעבן צום רעבן, און דער רבי וויל מ'זאל לערנען חסידות און לערנען נגלה און גיין אויף שליחות, און קומען זיבעציג אכציג יאר אין עולם הזה. נישט פאר זיך, נישט די אייגענע מציאות, אלץ צו אויספירן די כוונה פון רעבן, און מען כאפט נישט פריער און שפעטער, מען מוז זיך כאפן זיך, די צייט גייט, ווי דער רבי האט גערעדט תש"ן דארטן ל"ח דארטן פון צימער די שיחות, די דריי מאמרים אין איין פארברענגען פון אברהם זקן בא בא בימים ויהי חיי שרה משה לפני שבע שנים, אז דער זמן איז אויך נישט גייט לכאו' ער בראכט פון דאמאלס פון בעל שם טוב ביי יעדן טאג טון א מצוה, איז וואס איז אז איין טאג פארפעלן ער קען טון מארגן צוויי מצוות, אבער דער זמן פונעם טאג האט מען נישט מעלה געווען, זאגט דער בעל שם טוב. על כל פנים, דער רבי האט שטארק גערעדט אברהם זקן דארף זיין דער בא בימים, השם ברך את אברהם בקל, אברהם זקן איז איין ענין, און בא בימים השם ברך בקל, ער האט גערעדט די דריי מאמרים און געלע דארטן איז שיחתן של בתי עדי אבות מתורתן של בנים די דריי מאמרים. אין אלע דריי האט ער גערעדט דער ענין פון זמן און מקום, איז אויסגעקומען אז דער ענין פון זמן איז זייער נוגע, ווי חיי שרה משם בעשרים ושבע שנים שני חיי שרה, ממילא היינט איז די צייט וואס מ'מוז זיך נעמען זיך אין די הענט און נישט פאטערן קיין צייט, דער זמן איז עכט טייער, נישט מארגן צו לערנען צוויי בלאט גמרא און נאך א מאמר חסידות, אבער דער טאג פון נעכטיגע טאג האט מען נישט מעלה געווען, דער זמן האט מען נישט מעלה געווען. און ממילא. מוז דאך זיין א הזזה, מען מוז זיך נעמען לערנען חסידות, א בחור דארף זיין קלאר דעם רבי נישט און צענט אלע מאמרים, אבער דעם רבינ'ס מאמרים שיחה דארף מען זיכער וויסן, יא. היינט איז דאך דא אלע עניינים פון רבי'ן ספעציעל אין חסידות איז דא אסאך עניינים טיפער גערעדט אין רבינ'ס מאמרים, יא. פיין. לחיים לחיים. Let's say a few words. I'm going away right now, 11:30 or 11:45. Huh? נו? זאג א ניגון, נו. דאס קענסטו זיכער זאגן. העי יא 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 יא. אמאל אוונט אז דער רבי האט פארבראכט, בפרט ווען דער רבי האט פארבראכט אוונט שבת מברכים, דאס איז געווען די ניגון וואס מ'האט געזונגען כמעט אלע צווייטע פארברענגעס, ווערט געמאכט מיט די האנט, שפעטער איז געווארן נישט אזוי, אבער אמאל געווען, דאס איז געווען די ניגון וואס מ'האט אלעמאל פארבראכט, געדענק אפילו מען האט אמאל פארבראכט מיט געל, און מ'האט געזונגען דעם ניגון, איך ווייס נישט ווי צו זינגען, מ'דארף זינגען אזוי, דער רבי רש"ב האט געזאגט, ער האט געטאן אלס ראש ישיבה און געוואלט אריינברענגען בחורים פון מתנגדישע ישיבות אין ליובאוויטש, יא, האט ער געזאגט ער וועט צאלן די גרעסטע סכום געלט, ער וויל האבן די גרעסטע ראש ישיבה דא אין ליובאוויטש. האבן געהערט דער רבי רש"ב צאלט אסאך געלט, און אנקומען די גרעסטע ראש ישיבות פון רוסלאנד זענען אנגעקומען אין ליובאוויטש צו זאגן א שיעור, אבער ס'האט נישט געקלאפט, עס איז געקומען פון פערד און וואגן גלייך צום שיעור, האט געדארפט מגלה זיין זאכן וואס העכער וואס רש"י ווייסט און וואס תוס' ווייסט און אלע גענומען רעדן אין זייער שפראך דער ראש ישיבה, מילא האט נישט געקלאפט, אפילו דער וואס האט געזאגט דער וואס איז געווען פון ענגלאנד און שפעטער געלעבט איז געווען א גרויסער האט געזאגט א שיעור אין ליובאוויטש און ער האט אים באגלייט אהיים אברהם פלאטקין און ער האט אים געזאגט אין וואגן א קשיא וואס האט אפגעשלאגן דעם גאנצן שיעור. ער איז געווען אזוי נתפעל וואס ער האט נישט געזאגט עס ברבים געפארן אהיים מיטן וואגן. ער האט זייער מכיר טובה געווען א ליובאוויטשער בחור צוליב דעם. ווען אברהם אלי' איז געקומען פון רוסלאנד האט מען געקויפט א רעפרידזשערעיטאר מיט א דאס אלץ. ס'איז געווען איין אויך א גרויסער ראש ישיבה. מ'האט אים נישט אנגענומען אויך נישט. אבער געוואלט בלייבן זען ווי דער רבי רש"ב זאגט א מאמר. איז ער געבליבן. מען ווייסט דאך אז דער רבי רש"ב זאגט א מאמר, האט דער פריערדיגער רבי אים געקוקט אין די אויגן, יא, איינער געשטאנען אקעגן די אנדערע, די רביים האבן אמאל געזאגט א מאמר מיט אפענע אויגן, אבער זיי האבן געקוקט אויף עמיצן, און דער רבי רש"ב האט געקוקט די גאנצע צייט אויפן פריערדיגן רעבן, די אויגן, און זיי האבן גערעדט מיט די אויגן, דער רבי רש"ב סטאפט אמאל אינמיטן א מאמר, און פריער רבי געקוקט, שפעטער געזאגט ווייטער, האבן חסידים געזאגט, ס'איז געווען כיונים המסתכלין זה בזה, זיי האבן גערעדט מיט די אויגן דעם מאמר, יא. עס איז קיינמאל נישט געזען, דער ראש ישיבה האט געזאגט, צוליב דעם אליין איז געוואלט בלייבן אין ליובאוויטש געבליבן זען ווי דער רבי רש"ב זאגט א מאמר, און די פריערדיגע רבי שטייט אנטקעגן אים און זיי רעדן צווישן זיך מיט די אויגן. אמאל האט דער פריערדיגער רבי געדארפט אוועקפארן פון ליובאוויטש און געדארפט האבן עמיצן זאל קוקן אויפן רבי נשמתו עדן אין די אויגן. ער האט מיר געקליבן אברהם ברוך פעזנער, ער איז געווען א גרויסער געווען אין ניגלה חסידות, אבער איין זאך איז געווען א אפמאך, מען קען נישט טראכטן קיין אנדער זאך נישט, מען דארף נאר קוקן אויפן רבי נשמתו עדן אין אויגן. נאכן מאמר האט דער רבי רש"ב געזאגט ער קען מער נישט זיין, ער האט געטראכט א אנדער זאך אינמיטן מאמר, איז מען געקומען צו אים זיך אפגערעדט, ער האט געטראכט פאר א סעקונדע די סתירה פון דעם מאמר צו א צווייטן מאמר, האט אים דאס שוין נישט געטויגט, נו, האט דער רבי נשמתו עדן געזאגט ער קען שוין מער נישט, ער קען נישט שטיין מער, האט גענומען חיים יונה, חיים יונה זאל שטיין, איז געווען א מחלוקת פארוואס האט דער רבי, פריערדיגער רבי, דער רבי רש"ב געזאגט חיים יונה זאל שטיין. איז גערטנער חיים יונה, שלמה חיים'ס חבר, יא? איינער זאגט ווייל ער איז געווען א פוסטע כלי האט ער גארנישט געהאט וואס צו טראכטן, און אנדערע געהאלטן אז ער איז הייליגע איד, ער איז הייליגער פאר אלץ, ממילא קען ער, ס'געווען א מחלוקת אין ליובאוויטש, יא? אבער ער איז געווען אזא, ער האט געקענט דאווענען זעקס שעה און שפעטער עסן טשאקאלאד ברבים אזוי א שעה צייט, ער איז געווען אזא טיפוס, יא? קיינער האט נישט געוואוסט. אמאל דער רבי רש"ב האט געהאלטן אויף יחידות א לאנגע לאנגע צייט, שפעטער איז ער ארויסגעגאנגען פון יחידות, פרעגט מען וואס האט דער רבי גערעדט מיט דיר, יא וועגן די נאסע האנטוך אין מקווה, איך מיין איז געווען אזא מין סארט טיפוס איד, יא. אמאל געווען יום כיפור געדאווענט אין שול, זאגט ער צו אלעמען ער חלש'ט די הארץ ער דארף גיין עפעס עסן, שפעטער געקומען צוריק האט ער געדאווענט נעילה זעקס שעה, האבן אלע געמיינט ער טוט תשובה וואס ער האט געגעסן, איך מיין ער איז געווען אזא מין סארט טיפוס יא. געווען מחלוקת אין ליובאוויטש ווער איז ער באמת, אמאל געהערט פון רבי שמואל ער ווייסט נישט חיים יונה אזא מעשה, אבער עס איז נישט קיין סדר פון א תמים, ס'אלץ קען זיין גאר הויך, אבער עס איז נישט די סדר פון א תמים די אלע קונצן יא. אבער ער דערציילט נאך די רבי רש"ב'ס הסתלקות אז די רבי רש"ב פלעגט קומען צו אים זאגן א מאמר יא, און ער געדענקט דעם מאמר יא. דער פריערדיגער רבי האט שפעטער געזאגט וויבאלד ער האט דערציילט וועט דער טאטע מער נישט קומען צו אים יא. ער האט נישט געהאט קיין קינדער, איז דער רבי רש"ב געקומען צו אים אין חלום נאך די הסתלקות. ער געווען שלום חיים'ס א חבר, זאגט ער, דו וועסט האבן א קינד באלד, און קענסט שרייבן דיין חבר שלום חיים, ער האט אויך באלד האבן א קינד, ער האט אויך נישט געהאט קיין קינדער. יא. איך מיין ער איז געווען גאר געווען, אבער ער האט געקענט שטיין און קוקן דעם רעבן אין די אויגן, יא. פיין. געווען א מחלוקת, אמאל געהערט ווי א אינגערמאן פארברענגט ווייל ער איז געווען א פוסטע כלי, ער האט געהאט וואס צו טראכטן, האט מען אים אוועקגעשטעלט צו קוקן. איך מיין א נארישקייט איז געווען. איך האב אמאל געהערט פון יעל אז ס'געווען א גבאי אין ארץ ישראל, נישט קיין ליובאוויטשער אמאל, ס'האט דערציילט, מ'איז אנטלאפן פון רוסלאנד, אנגעקומען די גויים, די נאציס. און ער איז געווען קראנק, האט זיך געבעטן יום כיפור אז ער מוז עסן, מען זאל אים נישט געבן קיין עליה, ווייל ער האט געגעסן עפעס היינט, אבער דער גבאי געווען א פרעמדע איד, געזען ווי ער דאווענט יום כיפור, האט ער געגעבן אים אן עליה, ווי ער האט געדאווענט, שפעטער האט ער געוויינט, איך האב געבעטן נישט געבן מיר קיין עליה, ער איז געשטארבן נאך יום כיפור, אזוי איז די מעשה, אבער דער פרעמדע איד האט געזאגט, ער האט געזען ווי ער דאווענט, האט ער געמוזט געבן אן עליה, יא. על כל פנים, דאס איז געווען די תמימים. זייער גאנצע מציאות איז געווען א נחש עצמותי. אוועקגעבן זיך. אמאל אמאל האט פארבראכט יונה קאהן, איר האט געהערט פון יונה קאהן? ער איז געווען שוין אין פריערדיגן רבינ'ס צייט, ער איז געווען אמאל געגאנגען אין שקאלע אביסל, א מעשה מיט א טעסט איז ער אוועקגעגאנגען, שפעטער געווארן דער גרויסער חסיד, מקושר א גרויסער. און ער פארפלעטן די קאפ עמיצן גערעדט נארישקייט, א חילוק מען בעפארטעפארט אין זיינע מעשות האט זיך אמאל פארבראכט אז מען דארף דער רבי מאנט פון זיינע חסידות מען קען ארעסטירן דערפאר מען קען שיסן דערפאר די אויב מ'וועט דיר כאפן מ'וועט דיר פירן שיסן וועסטו טראכטן גוט אבער עס גייסט אין גן עדן מ'האט דיר געשאסן איז דאס שוין פיגול. טראכטן אז וועסט גיין אין גן עדן צוליב דעם. מען שיסט זיי שיסן אין דיר. דיין ענין איז וואס? טון וואס דער רבי הייסט. מ'וועט דיר שיסן וועט מען דיר שיסן, נישט מ'וועט דיר שיסן טראכסטו אבער וועסט גיין אין גן עדן צוליב דעם. דאס איז שוין פיגול, יא. און מילא איז דאס א נחש עצמותי. א תמים איז א נחש עצמותי. זיך אוועקגעבן. מען דארף זיך אביסעלע אוועקגעבן זיך. יעדער איינער גייט ארום די גאנצע התפשטות זיינע, די גאנצע ישות און מציאות, מען דארף זיך ברעכן זיך, מען דארף זיך אוועקגעבן זיך, אויף אויפהערן טון ווי ביי זיך קומט אויס, נעמען טון ווי ביים רעבן קומט אויס, יא. לחיים לחיים טאקע, ס'איז כ' חשוון. תרכ"א, צוויי מאל כ' און צוויי מאל כתר, אבער ס'אלץ דא איז געווען אין ליובאוויטש דא אין 770 נאך מער ווי ביים רבי'ן אין שאסיי, נאך מער ווי ביים פריערדיגן רב, נאך מער ווי ביים צמח צדק, דא איז געווען אלץ, ס'האט גארנישט נישט געפעלט, מיר זאגן אז ס'איז נישט געווען אין ליובאוויטש און נישט געווען דא, דא איז אלץ געווען. און דאס איז נישט קיין דזשאוק, מיר רעדן אלס חסיד, א נארמאלער מענטש ווייסט וואס דא איז געווען די פערציג פופציג יאר איז קיינמאל נישט געווען. דער רבי נשמתו עדן האט געזאגט אויפן פריערדיגן רבין וואס מענטשן האבן נישט געקענט דעם פריערדיגן רבין, זאגט דער פריערדיגער רבין וואלט געווען ביים אלטן רבינ'ס צייט וואלט זיך גערעכנט זיך מיט אים. ביים רבין איז געווען. ס'איז געווען און געווען און געווען און ס'איז איצטער דא. אז מ'לערנט נגלה און חסידות, מ'איז א חסיד, מ'גיט זיך אוועק, איז דא די העכסטע המשכות דא, די גרעסטע גילויים דא. די וואס האבן געזען ווי דער רבי האט געטאנצט שמחת תורה, מיר זעען תקיעת שופר, ווי דער רבי האט פארבראכט, עס איז געטאן זיך, געטאן זיך און געטאן זיך. איר האט נישט קיין השגה וואס דא איז געווען, וואס דא איז געווען און דא איז. אז מען איז א מענטש איז דא איז זיכער. דערהערט פון רבי'ן, מען דאווענט און לערנט חסידות. ניסן פלעגט זיך פארברענגען פירסום ברשב"י, א חילוק. על כל פנים, אין די ערשטע יארן אין מ"ג האט דער רבי נשמתו עדן געזאגט די לאנגע מאמרים 21 יאר, 22 יאר, יא. ער האט געזאגט א לאנגע מאמר, און אריינגעקומען א אלטער חסיד, ער האט געזען ווי דער רבי רש"ב זאגט אזא לאנגע מאמר, האט זיך נישט געקענט איינהאלטן נאכן מאמר האט ער א קוש געטאן דעם רבי נשמתו עדן אויפן קאפ, האט דער רבי רש"ב אים געזאגט ער דארף זיין הודו ולא כוש, יא, ער דארף זיין הודו, דארף קיינער בעט נישט א קוש, הודו, דארף זיך אוועק געבן זיך, יא. און ממילא מאנט זיך היינט אויך מ'זאל זיך אנווערן זיך און אוועקגעבן זיך און לערנען חסידות און פארגעסן אויף עולם הזה די יארן וואס מ'איז דא דארף נישט עקזיסטירן גאנץ עולם הזה מיט אלע עניינים, לערנען חסידות און דאווענען געשמאק און לערנען נגלה, לעבן אין אן אנדער וועלט, איז דעמאלט וועסטו דערהערן רבי, וועט דעמאלט זיין ווי דער רבי האט געזאגט אז אברהם אבינו אז אז דער אייבערשטער האט זיך באוויזן צו אברהם האט דער רבי געזאגט אז צו יעדן איינעם קען ער באווייזן אויב עס באדערט אים טאקע, און ממילא איז יעדער, דער רבי האט דעמאלט געמאנט פאר יעדער איינער וואס גיבט זיך אוועק וועט ער וועט ער זען אלוקות, וואס מיינט אלוקות? וועט וועט עס זיין אז מען לערנט נישט, מען גיבט זיך נישט אוועק, איז דעמאלטס איז וועט מען זען דעם רבי'ן אונטערן טלית, אויפן טלית, מען דארף דאך עפעס טון. דארף זיין לחיים לחיים. נו, זאגט עפעס א ניגון, א ניגון אבער אט אזוי ווי ס'איז פריערדיגע רבי האט געהייסן אמאל פיני אלקוש זינגען דא א ניגון אבער אט אזוי. האט ער געזונגען דעם ניגון, דעם ניגון פון די בערעלעך ווי זיי הייסן דער, מיר האט זיך אלעמאל געקאכט אין דעם ניגון, נו, טא-לה-דא-יא-יא-יא-יא-יא-יא-יא. זיין משפחה, ניין? יענער. Whatever happened with this kid with the place 14 14 Schwartz, no? What else? There's other guys complaining, אבער בסדר. And what else you doing? ברוך השם, ברוך השם. אלע ווערן געצאלט. And you're paying the guys more? אוי, איז ער. Have that problem. I'll talk to you before. Get that girl. פון אלטער ווען ס'איז געווען בערל מאסייעוו זיין ניגון, ווען בערל מאסייעוו וואלט געווען דא וואלט ער געגעבן מיט א שאך אין קאפ אזוי זינגט מען זיין ניגון, נו אה? יא נו דארף זינגען דעם ניגון עפעס. כ'האב אמאל דער רבי פארבראכט בחייו פלעגט רעדן, ער האט דערציילט אז אמאל איז ער אריין צום פריערדיגן רבין, זאגט צום פריערדיגן רבין איך וויל איך וויל דערציילן אייך אן עפעס. וואס? פרעגט דער פריערדיגער רבי. ער זאגט ס'איז אריינגעגאנגען אויף יחידות מיט א וואך צוויי וואכן צוריק הרב אקס פון טאראנטא, און סוף פון יחידות דער רבי האט אים געגעבן א ברכה מיט אריכות ימים. איז ער ארויסגעגאנגען דער איד ער איז געזונט, ער פארשטייט נישט וואס גיבט מיטאמאל פריערדיגער רבי א ברכה פאר אריכות ימים. שפעטער געהאט אפענדיציט זייער א ערנסטע, ס'איז געפלאצט, ער איז כמעט אוועק פון די וועלט, און דאקטוירים האבן אים אפגעראטעוועט. האט ער געכאפט אז דער רבי האט אים געגעבן א ברכה אריכות ימים, און דאס די ברכה האט אים געראטעוועט. דער פריערדיגער רבי געזאגט יא, ער האט נישט געוואוסט דערפון יא. האט דער רבי געפרעגט דעם רבין ווי ארבעט דאס? עס קומט פון יחידה, גייט דורך די כוחות הגלויים, ס'איז נישט די ברכות, ווי ארבעט דאס? הא? דער רבי ווייסט וואס ער זאגט, בשעת מעשה טראכט ער וועגן דעם, ווי ארבעט דאס? יא? האט דער פריערדיגער רבי געזאגט צום רבין, דאס קען איך דיר נישט מגלה זיין איצטער, ווי גייט עס? יא? על כל פנים, איז אלץ וואס דער רבי זאגט ווערט מקויים. איך גיי פשוט באלד אוועק פאר א וויילינקע, אבער ניט מען גייט אוועק כ' חשוון און די יארן גייען, משיח דארף אז דער רבי דארף נתגלה ווערן, און דאס דארף אהרן א ברכה, און דאס דורך וואס איז דאס? דורך לערנען רבי'ס מאמרים, רבי'ס שיחות, און קאכן זיך אין דעם, נישטא ווען אפצושטופן. דער אייבערשטער זאל רחמנות האבן אויף אלעמען, יא, און מ'זאל קאכן זיך אין רבי'ס מאמרים, אין רבי'ס שיחות, אין רבי'ס פעולות, אין רבי'ס שליחות, סוף כל סוף זאל מען אלע דערלעבן דער רבי זאל נתגלה ווערן. און דאס איז דאס איז א פארברענגען און דאס איז אלע עניינים, ס'איז אלץ ארומגערינגלט ארום רבי'ן דארף מען וויסן זיין, ממילא אז מען לערנט חסידות און מען פארברענגט, זאל דער אייבערשטער רחמנות האבן און דער רבי זאל נתגלה ווערן, און בקרוב ממש, און לחיים לחיים, יא. איך וועל זאגן א וויילע ר' יונה וועט פארברענגען, יא. איך מוז דאך גיין אפאר וואכן, איך זאל קומען צו זיך אביסל. יא.